moni fa malo sai fo mnuia nei aso ia ole wa tale lua ile aso sfumu le fa ole masina nei o me ia walata ina afal masina ia wai tosu martasia ia so masina nei ia fika ngo le fa ia wale maki e perila me sa ko su kasia so me ia le la akole wa afal masinga ko e ruanga ia so ia afalo ai fakalo fa ku le pa ia me mamalu ono ka ko wa kumu ole fa songa wa male ko folasa ia pa ia sawo pa ia fa ka o sa mo fainga ia fa ke ale upenga mau so nga fa ngoka ma so nga loke fua pa ia mama malu ole ku ia ka okoa sei a mai moanga ka oko fule ia sa o manga aisa ia ngula ia o pa ia samo ai o ke fa kulo ira ko pa ia mo ko malu olo mai moa ma sila mai ia ila ka ko fa so le ngi yaso akana fa ko moe pauleta tai malilangi asiata fatawa talo pa uso heta Nansen asiata fatawa amilo talo pa lau pa to fala inga asiata malole ele fuelo loa male to fa mau ia o se utanga mau ilau to fa ile vai malai ia ole to finga tasi Samoa tasi al to finga al tupu fonti tasi al to fa ia Samoa na asiata amalole tautai ia te ruso tau so tu lo to fa vai malai maroma lia simoti soifunuia tasi leota Ioane moia el sepet simi tu ele tu funga fa malole soifua langa mabaa Maria mau to tasi Samoa soifunuia elau talinga palongo ia ola o fionga ele li pese lau I loa Samoa ia langa o so kingo lava leo ka ko ainga wa singa ka faumala kuangangi a somua akalo fa ko ela o fionga a somua le malama mautotasi aloso talo fa ba apoleta seve tu yatua mei abito e mau mumu sobe simi tu ile tufunga so ifu manuia afasuanga kapeneta ngalo bale so ifu manuia loem loto check mei abito welese kolia Ioanesio Asaeli Isara Suli Atulu Manu Maole meo lo fatasi mai aile le fionga ya Suli Atulu patalo fatu ya otou mafuta mai South Carolina I America ya tumotu maawa lunga e pole atu nuu tele atu tupe namala ulupen and grace mo nanu soifu manuia pulenga es lilo tau falili soifu manuia atalo fatu sola farupenga malole tau pati mai tau pokalame emba waiava fiu toni fiu malo se foso na fanua ila o fionga sweet te fai murianga sai fu manuia alo fiu
Alo Piutoni, sai fomania e te reiso. Ia ai mese ila to umalawa o lo ua maua mele tātou pokala mele nei tū. Nā, ele la tātou amata. Nā, whai koe si bawe o le taimi. Ia ai, atalo whātu ia te lea soi tupe, Paulo Mikaele, Cornelio Peni au tanga waia malingi, Sina Apinero Pau Oa, Marino Langa Aia, tole, o Wai Pau Nasa, e tuale Paulo Malo Saifawa e lau sunga, tawanu whainganga tolai, te lele mato au Paulo ni le woman. Seve tu ia tua, malo tu si o no pele ia pa o tu malo Paulo li atoa wa to ia vai nga palo tawa e se me autu Paulo li ai ole me autu. Tawano upainga Elena Wendy Fapoi Cornelio Bene Fritz Martini so ifu manuia Fritz Fatono Tofa so ifu manuia Fatono langi mama Teleana ya tatumta upulela o iai ole onga male matautia ua iwana tatou maua le autu o le ata pole wa sa tau mamate a fo ia feedinga ale tautai ia mate lima le fai pausisi pe tua mania ia pe tai ia si ira ia leo le tatou fale i lunga le maunga pe o fale o Samoa ale koe ufata si maile songa le li pese la wiloha songa ia mau po le to fa longo po le fion ko ya fa longo alo sei como no ia te uso longo bi onesemo se ta se uso ta ua Maria le sina ta vai malo anti mase sua masi longo bi malo uso longo bi ese le to anga longo bi e share ta to po kala me fa tai ana peila o to longo bi share ta to po kala ya mata tato YouTube. Awa malo wata no fionga le atawa. Mase sua masi. Niki po Nick Taula. Fasina piula malo sai fua. Fasina solo one sai fua manuia. T Cecilia Salisui. Elisa Autafanga Hawkins. May Avito malo may. Faith Mildred Shetlin Malo se voit I wrote Kiri Handim Ayavan Nizen Tole Nongo bi malo falifa lau fali la neta F ape fale olo Scott no Vao tui malefasi Philip Hunt Nizen Toyota Tala lei. Ala i soia ka po kala me ale wo akai kelo ngo esa o ele esa mai ngo ka vale. Ya esa oko. Langa le wo pa war si. Ole la tu mo ta tu telefon. Ona e nei me ta u ta tu telefon yo mo. O te sieta no ia o le morianga le sunga ya lise au fi o le morianga le sunga ya lise se furu walu morianga fa popo leo a ese lo no morianga autu ale ua tangia mai ua outsourced e upu fa mafala outsourced a popo le ed past tense outsourced ia facts and evidence leo po le ni mo ma nei fa mo dinga o le ala se tulanga ono tula i maila i le tuenga mene pe a fua ele meta o le famsinonga
Male mi tonu o le whamsino. Ia ula ia. O se vaenga tawa au ia pea ila wa usu suenga. O le corrupt. E corrupti ia le whamasino le o saanga. Ia ptere ke ia ptere. Ia wa ia na ole tua o ke ia. Tua ia la tu langana. Ia wa mai mau full-time tala noa nai tanga taile tala noa le issue. But o le issue. I outsource lose mea e a mai le prosecution na leo. Wa dismiss. Le mea sa ona. Talwala na ola mal nei la langi ya. Tele iloa le la langi nei po fe sa o il famasino le. Mana fai unga. Wa matua numi ale le fama le maene ya po wa matua corrupta. Ela le menesa no mai ia. E sunga ya se tasi fo ile wa tu. Corrupt. Ole famasino le ai ya, ai le ngol famasino sa anga. Talassa sa. A baila o tu se message ya po se tato video a mata po se si foi le ainga le. Maria to finga le share tu ya talassa. Famana tu ya o talassa. Ole nai te lotu I se lotu. Ma nei ya o te fia lotu ai lotu. Ma nei ya o ngole tale siana te. But e tauna fua mai fua le la au. Iona lava fua. Fua mai. E fua ia ngā luenga male mea te lotu ai. Male ami o tonu. Ai mese lava wham sino lea. Ona lea la wali mai. E corrupt. This is a very serious corruptions. O le ai o ni wha mau ngā leo leo. Le ni wha mau ninga le mori. O mori mau nei se furu male panu. A leo to e fetu nai abele ne favor. Because le winga lo wham talanga. O le what to the favor. What we call le to me a favor or something. Ko inga kala o ele pe ai manga o se mea. Ai la kula I kongo se ofisa la ku mai se kanga ka le ke mal malama mai. Po le ke lo inga. Inga la kula le fe to me a favor. Ai mana tua o le tau loto ma le oath o le creed. Ma le oath o le tau to ai leo. E te tonu le upuna. I feel to swear that I will serve the independent state of Samoa without favors. Without favor. Upu ka unwanga. Pero al mero fai talasa saanga. She did a favor. That's what we call in long-term for English. A long-term vocabulary of favor. That's favorism. That's what we call favorism. We favor el famsino le. Ia leo. Ai ngalo ai le ia tau. Ale defendant. Ale defendant. Le defense ai le lo ia lea. Le se fo ila meo tua iei. O le vai o le homework. Ale lo ia. Alise, ia te ua utua ia po. Te le mai loa po ai po peia o si ramatua o fui maono sapo. Ia e malie fui maono sapo. Ia uni. O le alme na le I sau fi na wina le mta o pula tongi fafu. Langa le taimi a wa outsource ai le matanga luenga leo. A faile mfasa vali le tu fata singa o mori mau. Ele vaenga le prosecution. Taimi ana a o le famasino fo ia o ia le in charge. O ia le ia le fainga. A waile to lo muloa I lalo le tu la fono ma famasino tonu le tu.
O le meo te fia mai ale vaenga leo te fia whaitau te fia tala noa tu iai Samoa. O le ali mai ua mo musu ia e leo leo. Ne I wha maonia. No winga. O lala ua sao la risi. Aua ele o tātou ni vali. Ta te loa uman tātou wa onga. Ia tua ia mele le aonga lango. Whanonga kua lau solo le vā leo risi marisi. Peitai. Ale matua ta mamai al mele wa Samoa. A me sa tātou ia wa lalam papa au ia tonu mamao. Lo ba ai ma tilo. Ma mafuta ma olai. I le meta ole. Fai me manino transparency. I nei ni sila malak mori mau. E lona lua ni sila lau langi. I le aio ni corruptions. E lona lua I le leo me tau transparency. Ne tunu uneo ni sila. Ne winga lau talanga pole me tupu mai nei ta I le nei ni sila. Te mine le ae maa losi ya le fet. Taua inga fo ya la tau ye upu matala. Pei tai ole ni poti lai tonu ole. Ole lalo langi ato apo ai atunu, lisi atunu, corruptions. E lona lua ni usi lai le lei. E lei se corruptions. Ai longa koru se lau koruat. Samoa. Ile mea koru corruption. Ile wai lua lisi. O le lisi o kungu o transparency, le kuru ai usira, ma kungu o most corrupted. Usala o I le lisi lea kwhea kuai, o kungu le lei, transparency, ai longa koru se lau koru wanu wai Samoa. Koru se lau koru wanu wai Samoa. Nongo wingo. Ma kwa le o mea Samoa ni good point I lunga. Ai o lau kala le mea le wakupu mai. E maka o kia le mea lea. O iwa ino ai. Wha mao ngia. Ingredients. Content. Nai me o ka ua iwa e ngai. Mea lai ko kongo le kusi len kusi e sunga ya lisi. Lisi Smith. Afkai ai la fionga ile tamaitai lise. Te le no to. O ye se tamaitai wa. Wow ye ile na ilau tamaitai ile fina wina le meton. Ina ia be ese mafuru ese amionga para pala lo Samoa. Ona o mai le tu langa le ole musu. Ole musu leo. Te loto. O le aso tonu wale nei mai te mi tonu wane le la matana sa waile mi tonu ne tua. Le o le vanta tu fatani e. Ale fu oto e seu le ki apo. Man tua mai le feto le ninga wale aini ana vatau wale ta pipi o fatatia. Man tua mai. Lei meni ana vatau o to e faya. Lei ni ana ni nato sau nginga. Pau wai o me le sau nginga. Ina ia fato ila loina. Le tangata e toatasi. Ale sunga I lauri ale mani e toa. A wao I le mta upu lea. Ana whaapea le corrupted whamsino lea. Tā nei ale I ungao fia mei. E tā nei ale I ungao le pari mia le whawahea le iai. Whai pui nei lapa. Pe ana whaapea e moni mwhamaoni le mele. Ia ta ilo wa ise le whina. O ta fia no ia, ta fia whamasina. Pei tai. O tala, tātou te tala noa ai. O le mea moni, e matua corrupta. Corrupt. Whamalosi a le asi, whatalo whatu. Pai mei asi a le asi. Mafu tātou eventai o. Landa winga lan tatu pito nu wali isi a. Ia lo te I tā pito nu. Ia, awhai te awa nona, e saurare mamo mo mai se tā whausi. Tato me inola I le mele fai mai wa langa fole ale o fai unga le whamsingo.
wa le mawangi ni fa ambao ngingo mori mau e sifunu male balu. Wa outsource. Ale ngo koi fa me ia ngai oile, fai mei o pi kanga. Ole mea la le ma koi confuse ai. E a maile news, e a maile tala I lunga le website le malu. Ma isi fa salong. E outsource. E a maia isi tala nei alta e auwe mai ua maua o pitanga. E sele mori maua tipi au tanga vai. Tu lo wale ma tonu isi I feo I bailo. Palauti. E sele le news a lesi fai news. Peitai. O le tala manino ma le moni. Ua matua le ai se pao leo. Le ai ni mori mau. Mau tu. E lango ai le mori anga leo fa. Sanga le sunga te mai tai alise. Me buri muli on mtau pulea tatu le ime ilisi mtau. Ole aikia lea. Ole corrupt lea leo. Lea lava fai. Ina ia tau mawhai. E awane I su e ama wha awa wina. Ma tili ai ona manino mamala malama. Ne ia. Ne I whare pui le tamaitai pāle mia. Awai whare pui lo le tamaitai pāle mia. O le taimi ana e na le tātou waka. O le ngale ti ngale aka. Kuli umai ma re kongalake ale. Ka māloa lea komisinga pio. Corrupted police commissioner. Me fa pena. Ia na mawailo la ia leo le au tu moni o lo pisai nei le atunu ona o tangata fa pe nei fai awala pio. Tato me ili mai disim tau pulea ele tofia ina le kapeneta tau fia le kapeneta ia le se furulua te simali 5 miliona tala. Apena pasia no pifao le afa amtu. Amtu watu bayason te nei ana ile vaenga e pulea talonga Samoa. Ta or Campolin Control Authority. Ya matua mana ya la tau finga le al kapeneta. Ta simea sao. Ala vaenga ia le whawaya le ai. Ta or kapeneta. O ila tau ia ta o il pari mia ma ila tau ta o minister or kapeneta. Kapeneta la ta ungal mena. O kapeneta fo I pasia fa so ino ta mai ngola tau la pu le finga malo. Ma le fa anga so longo me uma. Na fai mai la. Ai la na pasia no pifa. Ia se funu no te simalidima. Ya miliona. Ole afam tu watu ile vaenga e pulea ta alonga I tono Samoa po le Campolin Control Authority. Po le GSA. Ole Campolin GCA. Campolin Control Authority. Ai ngana. Ele te tau na avi ini tupe langa o mea tau ta'alonga. Ta'alonga woi Campolin. Ta'alonga woi e fai kupe lea e. Ai ngana le pulea meo pinko. Pulea meo casino. Pulea meo loto. Ai ngana e whaafoina i ta'alonga whapena o loto, casino, o pinko me pena ia fa malulu akule au pinko pe wa fea le to ba pa tele to tau enen tau na ave ini tu pe university a while o se me tau na ti na ele to anga tangata o le pinko eni se me doesn't make any sense te fa longo ina e o tangata umal langi nei ele
E o ai ni usila mai sia tunu mawalunga ele fa mai mo ni tupe ala tunu ue ave fuai. E atina e ina mea. Nya o lewa apala i ele baenga. O le si mea e whaafsiringi e lo mafaufau. O le mea wa apala i e fua le pūlenga. Alanga o le mea lo le pūlenga, authority. Ele tau apala i ni pūlenga o la ai tonu o le malo langa o le baenga le tau o le Camberlin Control Authority. O le vaenga o le si company lea po le company tuma oti al malo. Lai lalo le whainga malo. E eile minister eva aia. Eile minister eva aia ia talonga. Pe ia lai lalo le vaenga le livo leo le atinu. Alore nao lai lalo le parimia. Tinga wa vaenga na la wa telefe vai inga ma moment tarwai nei ona le melena tu. O le ilola po ai leva aia, po ai le minister. O le minister lana. O ia tau na famtu uani. Ni vaenga tupe arie. Pe afa pe o la mana o meni tupe avatu e. Au tele mamalama. O fe ave e tupe. Au lai lalo le. O le pakeki ele malo tupe fa soa. E mantua oi o le tupe le apalai ele vaenga lea. O lai apalai tupe ale au fai la fonga. Fai sa fanga no pifa. O le mela le tate tau wofo. O le ato inga faala tua le tau kami mai. A wa a ongo fesidi ngia a seka e wha maungi le la kolongi lea. O a seka. E le ngi la ko a seka. O a seka al malo. Longo vinga koe wha maungi al malo. Koe longi al malo i lungo al malo. Ah. It doesn't make any sense. I guess, I believe, that's why nga la inga ka ofi e kapingika. Ia pe o le tātou waenga rona lua le nā, ta upula na toru. O le aso nafi, sa awai le fionga i le whamasino sinia, le fionga, ia vui Clarence Nelson. O ia se tasi o panelist, o se whanutanga po se summit. Sa whaia lea mo le vaenga lea ta o le Pacific Early Childhood Developments. Mo alon whanau hui e laiti nea whatoa mai, whatoa soifua ma whananau mai. O le whautonga lena, e ta o le Pacific Early Childhood Developments. Pai mai la, na awai lea fionga ia vui Clarence Nelson. O vui Clarence Nelson. O se tasi o whamasino i longa fu e ala tātou atunu. I whamasino ngā awa, o whamasino ngā maulunga. Ma le ofisa o whamasino ngā Samoa. O lea lana na maua maile le tala. Ua wala au i le fionga i le whamasino ia vui. Paftai ia vui. A mela o credit ia vui. Au fionga i le whamasino. Whamasino ta ua nei. Ta sinei whamasino sa mamata i ele tau finga. O le tau fi. A peo le a whamasino sili. E ala tato me email mafua angol tato mta upu leo. O le mo o lea wa wala au mai ai le fionga ia vui. O utoi wharu ai na ilo vinga ku lava i mea kau aisa mafuala au whasainga. Ngā koki. Pi methanami po le meth methanami. Po le trucks po le DRUGS trucks. Alo le trucks o le fe me er kom singa le me trucks o loti an me trucks na nga e ama pela le mo mia e fa longa kom singa le ia le fa sala me le mo mia ngi ale su e me loti ia e sia la me la le fa singa o ile kom singa le
Ala o le wa fio mai le fio nga ya bui. Wa mo mia makalo mai e bui. Wa mo mia lea. Le kako ngā ruru e whakas. So e rea wadi i ai. Wa kongo e alai lo mawa faule mele nga kupu mai fo i le lua afe ma le sifuru ma le iba. Sabala awa e fui whaapea le fio nga le whamsingo ya bui. I le pa ia male mamalu o le akungu ai meset whai ngā māloa le HRPP i le kaimirenga. Ai le yango iei kui la epa male maanga. Au ke le longa ngā whape yango iei kui la epa male HRPP i le wala au le ngā wala au ia le fionga le whamsingu si ngia le o vui Clarence Nelson. Se mangu e o mani kaiminge i le whikai ia i kako whai ngā māloa le fast. Le ala wa kau ku lei mai ngai e ka whai mai anga le ku lai mai le whai ngā māloa le ale fast. E le kupu mai le kelo le mole aisa. Ai o le wha mao nginga le wawakua. Le ai. Le au koe saunga wha alua mai bui. Ao langa saunga anga mua mua. Sa whaia le lua suiba. O la kai min ku lai mai le whai ngā māloa le wha kua le kua sa mokasi. Akura ingei le lua fe lua kasi. Ele o se problem la po o se whafi kaoli. An whai ngā mālo le whakua le kua sa maukas. A o le whafi kaoli sa iei lalo le o le monitoring ma le control o lea. A le pāki a le HRPP. Dalo le kai inga ai sa i lele. Onga kako o mai lola ia le i se kasi maka upu. E wha e kako news. O le mea le ua. O wha se a ma i eile. Ia le li le o sa i le. O wha se a ma i nga ua wha kau winga swinga. O le kula fongu. Ai whai mai langa kara. Sa kaun ka ofi. O lau koe whaila ko a piri. Ai sa mōmala whaafonga. O le whakongunga le ua whai. Mai ua umanga sangi le ao le malo. Sangi le pare mia ia fia me ngau. Lea fwoi ua whaamamuru le kao finga sa kao fia whaamsingu siri. E kolula kanga kapiko siringa marurunga. O rai le nunga. Le au le malo. So o mei pare mia. Ma le whaamsingu siri. Pare mia ma le whaamsingu siri. Ma le au le malo. Koru kanga ka malo losi ya ia wakri. Whaakingo lor kemingi. Le lang sao ngolo. Ia ima koi whaamalo si ma ima. Whaapupulang whaamanino mai le sunga le pari i. Chan taima le langi. O lawa initiate amino lawa. Whaakingo swinga. Swinga ia sa koa. Onga ore kamo whainga le HRPP. E auangi i o kako koe mawar sa o konga lea. Kako ke whaia ai whamasingonga lea ma lea mi o kong. Awa kako aku o e koe apiri mika upu i e me kaunga kako koe apiria. Wale mwhai. Sale ma whai yung whaakingo. A ole um whainga whaakingo le kaimini. Suinga ia lenga e ma suinga le whaavai mang kufo kula fongo e kolu ianga pisa mai le amakanga le apolo misi. O le sianga wakau le wakau mua le whakua le kua sa maukasi. Ai fast party. Inga ia abesea ma solo ia mengi. Le ala ua au mai le kala. Ua whaawau lava ia suinga. O polo ia le whamsingu siri. Kamai kai pāle mia. Ma le hao le malo umang sangi. Hau popo e ma le sangi alea. Fonga whikalai le nga pāsi e kurafu. O sangi le fonga whikalai. Sangi le pāle mia. Sangi le whamsingu siri. Initiate. Continue. Activate. O puia. Initiate. Continue. Activate. No activate le kula fongo. Ma enga ye kula fongo e koluia.
Inga ia koe wha fo i al wha msingonga za moa. Ile mea ngai ai. Ma koe solo ia kulanga al wha vai lenga wha le anga ele. Lenga maila wali ia ku oi lungala ku lapis. Ku lou le kungu. Ma kau wha ofio fi mei ele ia kau le communal rights. Ele se me kau se communal rights i Samoa. O le communal rights. O le mea ngā wha komengisi. Sama le upu community. Communal rights. O le pūlenga ngā e pule whakasele lau kele. Ku whakasi semi ala paki sionge. Solomonga, mele, a kamu ma eva. Ku whakasi whako a whaile mea ngā e. Ku akasi la koe a kau ku whakasi. Communal. Sama le upu community. Communal rights. Ele se me va pegar e como fa vai. Fa vai nga. Mama lingi eri koko kua. Sa lokonga lea. Inga ia o ka kou sa loko. Inga ia o ka kou mauana ka kou ia kau ku sa loko. Mangkua sa moe le pulea koe le sisifi. E pulea sisifi e longa ia whangua. Ele se communal right como sa moa. Mea ngai rengo whea. O le kau wha se e mara kau wha palea ia li in whai pule. Le mea renga whai rei tua pipi. O le o mai kau whai e wha osor communal right kongu i al whawai. Le ala ua abisi. Nea mwhai na abisi. I ale a kuar ka maa le langi. Wa maka anga kari mai le a kua. I le kangi a kua lang whangau. Inga ia sefe mai sa mo mai lima o siamang o leo senga. Le ai sefe au ale. Ale ka maro le pa. Ku lo le ku le mamalu mal pa ia le ku maro o sa mo foi nga. Me fio aia. Ia makua kaulangi. E fio ai kupua. Yo i kanga le ku mari o le ku. Yo aia. Mari le ngoi o le makua. Ya la ka ya ina o rua kula fale. Au e rua mfa ke lo fa makama pungifu. Fale a kua ma sari fau. Fa mari ya kul ka or ko kam. Ar ko kam. O over correct. Si o yese se ko kam ma ke sambi. Anga o kama pungi fui sai le la ko kama kongi le sambi. Tapa penga hoi mea nga whai ele makongu. Ya so ia. Olo wale so fa kumang bao. Ya kami ele o kumang bao la le kami. Nanga ye fu ngisi mang ka unga le so fa kumang bao. Alanga sa ele kanga loa silinga sa wai kongo le makongu. Ya sa fungi mkaulong. Sa ngofula ele si mako pikongu ole wa ya fai. Langa e fa ngu ol makos. Fatsafu. O ko nga sa wala le sa fai er ko inga nga ka lo kumang ba. Ke loko fai al ko ngwa sa fungem ko longi. O mai sai ya mo kongin sam. O ka ko. Ina se kara fa ko fi. Ko nga me nga ka ngo fai ko nga kai ya. Ko nga ka fa so siria. O fa si o ki ala nga ka ki nga sala ima ka fa ku ipu yeses. Al sai ya kongin sam. Faka ele ya wai no nga ka ele sam. Ino pole mea ngale i. Koe furuas ko in. Suinga lele. Telo suinga lele i ole kulafongo le. La ngai onga le kulafongo. E ole a e i in kau fasa. E o i singa fu i ele nga fai mai e le pleskengo fangua a masingonga zai. E li pule akira. Komang ko fu ile kala wole lea. Ale i meli le nga lawa i kongol fa ole parmen. Le fa pe mai akila pula akila le nga i meli mai le. Ile ri fu le ki gram le la alu. Mang ko ki gram le la alu ngi le ka bangole. Ya la alu sui ka waile. Ya vai mo fa. Ale la nga i meli mai ile ri le o.
Ne sa ples kenge ne li renga ngofu makale ulo lele po. Nenga I meri me ya ke kia kre. For your eyes only. For your eyes only. Emang kuwa oe. Sa mo mala wabunga. Kula fongo nga lenga. Fa fo se iya nga pasia. Ele I koe abe kuwa e whakarakara ngoa. Ele I kara ngoa ai sa moa. Ele I o I ngu mafio anga. Kula fongo nga kusia pakira koe ele cha pipi. Ele I kusia ele. Ele makanga luenga o whamsingonga. Alangor kula fongo sa kaunga kusia ele. Ele makanga luenga o whamsingonga. E ole merenga pisi karua ngei lava sunga ia pani I John Taimalang. Ole makakanga John Taimalang inga fai. Ole kusia kula fongo. Nanga oie hongan makanga luenga. Oie leskala, oie CEO. Kusala oie kaula mua kusinga kula fongo lema. Kufa kasi mamangako whamsingo. Ai whau kauko, ole kula fonga kusia rei tāpipi. Kako waina ye. E leise me kausi communal rights I Samoa. E lango whea ko leise communal rights. E o wha kasi alfu kia mai umele I Samoa. I le mea ka ole human rights. Ole human rights, ole mea alpālangi ngā wak. E paku I Samoa, ko lepanga e le human rights I Samoa. E le nisa ongola ukala wale. E sakala ku ore me. Ale kau ke ola yangi. E pule ka kailonga ye ele ele. Mea ka ole human rights. Ele pule mele ngu uilo ele ele. Ele pule mele ainga poko poko ele mena kengo foi pa pe o la wa menga ko e lo kama. Ono wa ele ele nga ya foi. E wa le vanga ele human rights amo. Menga faka u ko ila por kalami. Le fa nga lo ka ko solo ngengi usila. Inga ia faka wa inga lea aya ka marusi anga fakura fongo. Marusi anga fakura fongo. Aya kau. Onau marusi anga fakura fongo. Lea la inga e kaukala kurau. Nga e sao ngoa ma e whikalai ma e kusikusi ma e komengi. Pauale me ke sodi e kura fongo. O lau wha makao leo sisikangaka. Pa o ngā inga o penga. Ia ma. Mangi sikuranga ma wa e ongi upu. Kau wha whiwhi. E kakukala ngoa pe ole upula leo kala ngoa koi. Sai e kongi sangi. Ene si kau wha whiwhi ngā mea. O meo jokes. Maranga I kongu ole kala kuua Samoa. Sa whaking mo e kaka Samoa. Mea ngar sai e kongi sangi. Ai waka koe o mai ngei la so ale mene ne koe whaka ua ngei ma koe initiate, activate, whaafekaiwi I eleri, Amerika ko credit. Ele sunga I lauri le mani e koa. Mare pāki e le whaenga le whako kuale ko sa maukasi, fast party. Ua kaungu o le simiki. Le wanga o momo o ye. Kai kongu na tunu umma wa le manga momo o a ia kaungu o le mene. Awhe mei asa ilele. Awa, wai mai tale le wa, sale kakau. Sale kakau nga. Sa kaunga ka ofi kula fongo se umala ko apiti. Lau kari. O e se kupu. Sa ilele o se kupu. Le haini ma se fe au sa ilele le menea. Le isang fe au. Aizea. Ele o se kupu. Nga ka oi le makamakangi, nga ka oi le menga I le pā. Le pā ngai korosi ele vau. O lalo maunga ma lalo papa. E mea ka o lalo papa. E umalo lalo maunga, lalo papa lo. E piko munga. So lo ma le pā. Munga e, so lo kui kaua ia ufanga. Si upapa ma, sa le panga. Ili o mai la oi I... Mai kere whakongua le kungu. Kere whakongua whamasinga kere whakongua. Man kua fuat ka la pari. Ili sangwanga pari I taimalangi whakuia oi. O kudua nge kausanga. Ili whakongua mai ele. Ele makai le pā, ele makai sa pari. Sao le pari. Ai mori ngei kai mi Samoa. La kako mei kako maka muni e lua. Umaler kako. Pamoi ngei asu.
malo le siwa whakaupaki mai, ma le lava pale. Ia marika po ia fo iyo. Marika kupo kalame ne u whakingo arika o le lua ipa i aso uma. O le o mawar sisi. Mawar sisi. Mawar sisi. Ea, o fela mawar sisi. Mawai Hong Kong. Mui au ko le le ko moe. Au ngi au au. At kai mar kanu. Kai mar fa mar. Kele o ko. Fa alo ya ko. Koro pulo. Yo ko kar sanga le fa kai le bi inga. Awanga le se ngolo ko ka po inga. Ele ya e male manguia so su nga fiu. Ele o fiu o se kanga ka fia iloa. Koe whamanga kua. O fiu e alofa ile a kongu. O fiu o se kanga karoko alofa. Aua me se wai fiu. O le loke fu o fiu. E loke ro fiu. Ya. Kako kaufa i loke ro. Ane la kako o i kako sosuenga. E ili kanga ngoi ya ken. Masalo e koe alu i kua male lai nga elu ele post muri muni ya. Nga wo mongo posting aku. Ia kausu e kule ingo o pepinango faisi kele o whamau monga. Nga wo mame mereka i mereka ko lai langa lengo fai aku nga po anga. O le kao le rua. Ia o kamfai a inga ia ufa maongi aku. Langa i keba ngō fie ia le mafau fau. O isi ko ingo nga isi lo makua ke musu ai ke oko ke keba ko le fie ya kam fai ai fa maria ko loko fa kai kele mo ko kalu ka ngu fa boy mo nga le amo mo runga le ka ko ka pa usili le lang kai ya ko ai nga ya wo masangi o lo la ko sia inga mo kala mes se ya Anastasia se ka sio ko mai ka ilani le ya ma o anti singa ya anti singa ye lunga i ya Maria ile kausanga e lua fes kumrakas ngalera ko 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 ma wa inga si kausanga e lua fes kumrakas anga ia ku lua fes kumalua e yele ngus pepa i kongu ole akungu ole au se kadia ele pi kongu ole o singi o Sydney ole ngol ngus pepa le a Sydney ole Sydney Morning Herald pakke me mo singi ole urua i ngus pepa lea ngalako lo mia le lua pidionga kala kupe Samoa lua kisimale male lima ala fa upu wai nunga ariko langa e kasi milionga kupe Amerika kasi pidionga era ngi milionga meo ka ke usse aku skai mile upu ka ungol le milionga pidionga aya li diula kupe Amerika le kupe Samoa lua ke simale lima pidionga. E se furu le leia kako kampangi ai kusa male ne mas furu la fa inga pat e se furu ngawo umo ka ua kuanga ngawo nunga kako post o kampangi nga la ene skala alo ia i Samoa i lalo le sifa Nimas furu kampangi ai na fa inga ako kampangi ngai o kampangi akangaka engo ngofo ma lalampa pa au isi aku peila o Sainga Hong Kong Switzerland you name it
Rusia, Amerika, Perkania. Kako ilo le vinga male, mai ilo si mai le vinga mai le sunga, le fionga di kama inga ya kupua, kuya kupua kama sa efi. Kupe pala. Nga abaku sa moe kakama ye. Kupe la ia. O mai ne kai mingei. Se lau se furu balu pilionga. Nga maka melini. Kapsanga lea lua fesukasi. Nga ile lua fesfumalua. Nga abaku ai. Nga lolomi lai nguspepare nga ukawange. Sydney ole unua nguspepare lea I kongo le lalanginge. Ai ole ngol nguspepa. Kai minga eri mawangi Facebook. Ole lua fe male valu lua fe male ba. Wa fai Facebook ai le ka kele hole le fie ye kanga. Alua su kasila. Kai minga ngalo lomi nguspepa le asingi. Ya pa pe ise kai minga wa pa ku ye meo ka ko links. Ai fia mai mo le keno ti tayo si nga alu rola e nuenga. Ka e lunga le kuku. Ke mo waifa mo nguspepa. Ngalo lomi e la le fa inga lea. Lua ke simale 5 pilionga. Kupe ka la Samoa. Ngadi liu le kupe Amerika. Kasi le pilionga ka la Amerika. Nga keu mai le kampangengo ya Maystar Samoa Limited. Le kampangi le ngoa ya Maystar Samoa Limited. Kasi le kampangi laile skala I kongo Samoa. I lalo o le whaamalumalunga ma le wa'ainga ale pūlenga ale sifa. O le sifa o le mea le kungu o le mea Samoa. O lai lalo le wa'ainga le Central Bank, lai lalo le wa'ainga le kamaikai pālemia. Laho I lalo le wa'ainga ale official kupe ia ma le rifo e lolo whaakimu ia, laukimu ia. O le sifa la le whapupu, ai a wha omini upu le sifa, Samoa International Finance Authority. Samoa International Finance Authority. Ia le sifa nga. O le wha moe nga le inga wha kuru sifa I Samoa. Ese a le wha upu nga le nga wha upu ai le amakanga. Nga wha ku o nga le so soangi. Le bakunga kampangi kusai mea mongi ai nga ngale le mafuanga sa makuanga nga lilo le mafuanga ringa fa kursifa le o mai ka mingi lai na nga mafuanga nga ringa pipi le sifa I lungo mi kia fol mausamo ya soya sa avele excuse sa bakule fa makala inga fa sa bo foile. O le soangi la le kampangi le sifa po le authority le al malo. E lalo le baba inga al malo. E soangi mea kaukalonga. Pika yangi. E di masfuru kampangi la ni skala I kongo le sifa. O kampangi e one e kangaka e ngongofo I fafo. Le ala iai le kampangi le ngo ya Maystar Samoa Limited. O la kouia. Nga whaaui mai ele deposit. Po le transfer. Le pe ngo ka ua. Nga whaalidi winga ele lua kesi ma le 5 pilionga. Kupe Samoa. Nga whaalidi wha kupe Amerika. Maua ele kasi pilionga Amerika. Whaaui mai loi lalo le kampangina le Maystar. Saurola ia lea aveloi. Ya. Aveloi
I le kangaka le pu lea, wow, le kaka fwe la le lewa, ia le mei stai zamo. Whao ngā ilonga ingoa. Kaka ingoa ia kin, nem, tang. Kin, K-I-N, nem, N for Nelly, N for November, A for Alpha, M for Mike or Microsoft or M for Mike. So King, Nem, Tang. Ne ngonga o le kanka Hong Kong. O ia le director o pisimisi lea. O ia fu e longa poko whap koa me kau pisimisi. Ai ngofo la i Hong Kong. O ia fu i, na ufa o ngalonga i ngoa i Kongo Samoa. E li skala i kampangi le ka ole. O le Maystar Limited. Le alanga transfer me kupe lea wha kupe Amerika. Ne kasi le pili yonga Amerika. A le kupe a Samoa. Kupe le kungu o Samoa. Mai lola ia le ame loa keu lol pisingisi nei o Hong Kong. O le ngol pisingisi. O New Province. Everlasting Holy Limited. New Province. Everlasting Holiness Limited. Sa oi piti. E mamma fare pesi. O ki pa uro kuro wala kung pa uro ka au ba ele pa leonga ngi. O le New Province Everlasting Holiness Limited. Eva aya vo el kankale kas o Ginem Tang. Ngofo la kamalo i Hong Kong. O nga avelo la ia leo re kupelea. Avelo i kongu o ke nga kupe a Samoa. Laila lo le si mea kai peila pepa Panama Papers o isi ngā tax evasions po money laundry. O le si money laundry company e ka ula le Paradise Papers po Paper Paradise. O ngā kongua. Avelo kupe le Paradise Papers. O le ingoa la le la keu wale kupe. La keu la lo le ingoa. Nga le skala i Samoa. La le skala i Samoa. Kuta le skala i le malo Samoa. I le ingoa le whaafonga mai. Paradise Papers, Samoa Corporate Registry. O le registry la corporate service ia le skala i papers ia. O le Paradise Papers. Mai lama la le lua afe se fulma le kasi. Lua su korsu fasu lima. E o me lua afe ma le ongo. Wa suipa. Lua afe lua furu, lua afe lua kasi. Sui whenga malo. Ua ausia le se lau. Se furu bar. Ia le fikas na. Se lau se furu bar. Pirionga ka la Amerika. Kupe a Samoa. La keu ai o. Keu la le kampangi le Paradise Papers Samoa Corporate Registry. O le skala inga o kupe waku i Samoa. Ai la whaka yo i kasi al kangakalengo iai. King Nem Tang. O ila le sifi le kong. Ia oi fo le sifi. E i sifi. Sai lele. E sifi nga. Ia uma wa sifi. O le mea la le la fa ye fiu. O le a makalola nga tai fiu. O le a moru rola fiu kongo whailaia. E ka ko makamaka. Si ka ko makamaka le feo ingo kupe ngei. Mai ngoa nga whao ngai le wali ngei. O le mea. O la e alu i lalo le wha ngau wa sai lele. O le wha ngau wa le li leo. O ngua fesidi Pierre per e yo fon koe. Le ki yo am whainga koe a piri. Wha ma singonga no. E ia kongi le pai.
E ki oa ma whainga ko kongi no ia ba kui whafokang ka. Ko kongi e ma whamasingu. Ai sea. Me lea. Kupe palpalala ia. Muka alo I kupe le kung ule ku uale ke ua Samoa. E ame ke ufa kupe o la ko wa kupe pe o la ko ue onga mea. Ngala ka ole kupe ngoi. Nai ke ulalo awala palpala. Samoa. Lea ea se sikali mo o e maloa kungu. O le wo maua le mea mongi ma le meskerio. O le meskerio. CCP. Chinese Communist Party. O le ale manga onga le CCP. Sangi Samoa. Nale mea sangi Samoa. Wa umanga sangi Samoa ma le CCP. Nale mea ko le CCP. Chinese Communist Party. Nale manga onga le CCP. Ia whaakure milikeni Samoa. Senta ia yonga manga ia e centralize. Ai bangi e Samoa e enga ka Samoa le. O le central langi. Onga e bangi e ka ngoi fua le ba set whafangua. Senta mai. E da ongi senta whafikaua inga le ai whai mau fiufi. E peifo o le mele ngo whai kua ngale la. A maku le sifa whaaku I Samoa. Onga whaai ngola e iluma le miki afu le mang Samoa. Sifa. Onga le pepes nga pelo I kako pelo o kako kua aari kai miringa. Pai mea. O le kampangi e lango I ka alonga. Yes. Sa lango. Kere kupela sifa ngadwe. Piri. Kai milionga ngadwe. Behind the scenario. Behind the curtain. Whaalu o kupenga o kupe palapala. Kupe ele lea, o le pisingisi ele lea le mea. Ale nga sa ungoa ia ima whama mawha ele, nea fionga ele, kama inga le. Yonga le kuia kua kupua kam se efi. O le ala sikako kadi le medea. Leisi sikati. Kasi ale kali le. Whao pea mai, finga ngalo le di. Lau pa loka. Lau pa loka inga ia koe ku la ili whainga malo. E alo lo whaia oi Samoa. Awai lo wha mai le koe wha sa ole le wha mai mangu. Mangu ka ko le apu le wha ko mengisi o ka ko ele eli. Communal rights. Awanga sao communal rights lea. Pe ngei la le wa makalonga exercise ne malo si o community rights la le mai senga. Communist rights. Mega called communal rights. The CCP le wa mo sing. La me called CCP la le ngoli deal sa sing. Na sing ne deal le ka olea. One China policy. Sa mo malau fa ku funganga o lau ka pua inga o lau mai moanga. Nge I. Kuku loa le ka kupenga ai mangaku foi. O lo yengi spoka la me ka ka saungi ai. Wa ho to fal vai malai male sunga le atau. Man foi. Ya manisi uso. Wat foi ya lo faanga mo la ua mesele. Le sunga ya tu la epa faftai. Ya pa fusia foi le so ifua talot mo ele uso. Lo fionga le director le fonga lau fo. Tai fo. Ya manisi foi pokalame. To fai ta kwala. Ya masia uso ya savea. Al fatu le yang taua. Ya ma sunga ya manatu lei sfurtasi. Sunga ya manatu lei malo. Sunga ya mau hunt. Ya maise le fionga ya pesta. Ya feta matalasi. Sifo manuia. Ya malu sofa pele ya tunfono fonti turisi. Ya ma illa to umala maolo o tamfaya le tato pitola au. Ya ene. Tofu tato mga dwenga o tamfaya wale tato whenga malo petai. Ese ata tato pitola au. Le fwe whaila wa utaleni. Whaila wa utaleni. Ese mo tato utaleni. Enta si le male ungam fa mo. Tato mawan no ferfan. Tato fasosoa ma tato tufatu. Ame se la mo fa pulupula ino me fa penei.
Sa mo mala fa fonga la fa ngata si tato faso. Pa malulu watu. Na fo se pati sala la se upu la fo ile. Tau te mali I mala fa fonga nga. Pa mole fa manga no fiu. Mo ia te lele no to fiu ia uma te pala ai ya oto. Me se lava oto tina ma te maitai. Anga e pesa wa oto te maitai. Ya, joke. Ka joke kako. Amani ele tua sa mo I tupu ma te mali I sunga I whawhenga inga. Kan tua mtausi. O tupu lava wa sa mo le tunu e tofu lava le pitonu ia male tupu. E tupu ma tato. Ai le tupu sa ileli. Amani ele tua I lau tapua inga I nei vai aso. Ya mesfo ise tato tu whaanga mo tai au. Tu loa mai tato taimi leo mauturu tato taimi. Tao le lua tai au. Pamone moli. Lua masani lua ni tila. Ya batoi o lo whaanga whaptoi o ainga antis angos pamone moli. A mese a wo ma paanga masani. La tau lo tu whaina le prokalame whamanuia le tua. O au ko meni. O lo whatu. Whamanuia I au whamanuianga au mai. O le ringi mai au whamanuianga tu mau lo whatu. Tai tele lava mo whamanuianga. Na tai leo lo tu talo mo le pui nga ma le saunga le mua lo tangata la o le lamtia. Lama le fili mal te apolo. To lamtia o lo wala tele leo to whaafilau te iloa. E pe tai o lo iaile nganga o le lia pui. Ia ai tatou tamawai. Tu yo malo tatou ba. Tatou tapa I fui le aso ata eo. Manu ia tele le fiafi maona. Me se o tau umalawa I le pito le laulangi. Australia, Amerika, Stete ese Amerika, Hawaii, Amerika Samoa. Samoa lo tato mo tunu pele, Samoa. Whapitoa, ye lo tato lo whaanga, ye lo whaamuri malai. Amuri tele la vai le au mātua. Ao sina wo mau me mai. So I fue manuia, o fiu la o tō o ona.